Yma ore la partido rohuga primero oĩ hag̃ua colegio-pe pyhareve practica hag̃ua ka'aru ndaipóri hína pe oñepiã mba'e. Nde estudiái nde ehomo'ãi hugua partido. No, ndaipóri la pe eju ekaru ehóma mba'apo kokuépe hína las 4 eju bicicleta ári eho epractica ha la ore fútbol yma pe jaguarõpe ojejapo que umi hatã che ra'a nde. Nde a la clavo la tachuela pe punta. Nde ha primer emonde a la manga moĩ nde pyta piro o sea, qué puta o sea. Nde y ahora. Ha ha ogueru nde que balde pe umi comisión mombo nde que bar jarro jarro pe he'uarã. He'use he'i o si no. He'use ha ko'ág̃a che nde tavy nde ya. Primero itatuaje hikuái. Ha che un vaca Holanda iparapa hikuái che. Ha la ifútbol kuéra o sea. Ha la ojuta ndéna la ojuta la tiro libre mba'e la Cristiano Ronaldo que sabe mombo ivaina o sea, ipotepa oĩ. Ha la ndovalei laya hikuái che. Nde ni no paraguái. Qué puerquesa ha la ibotinkuéra o sea, ha nde Estados Unidos peguare ãve. Ah, si si no ndoguái nde hikuái. No, pe itúva orukánsõ Estados Unidos, si no ndohupái ha pe descanso pe da sániga cada uno. Ay, péa oĩ vio, eh. Sí, péa oĩ. Ha pe la ho'áma ja nopu'ãvéima oĩ. No, péa oha'arõ pe tractor íama he'i. Ore yma, ore yma ro'a ha pe público oĩ. Epu'ã nde inútil, enohẽ pe inútil cancha.